Trending stars. This is Trending Star and I am Alina Fechunga, and today we have Kapadocia. Muntu amene nthawi nake anayaga moto kwambiri kenako he just went silent ndelelo liyakhala kutuza kuti kodi where has he been and what was he doing at that break. I say moyo wabwino Mbamba ndetu zoteka hayi sikutheka murona kale energy chani anyatwa ndazera ngotuza kuti unali kuti I've been around umaziwa kutama kisasu mafailo ena badali umaso kujalira kuti noti kamabweraso tibwere bwino ndaba pano mwabwera muli bwino abanda bwera ndili bwino yeah ndili bwino ndikujambula EP imene itaito akikhala tanso kubanja. Okay. Tikamba za ibizo. Tikamba za ibi. Nde tangotuza kuti kodi dzina la Kapadocia limatanthauza kuti chani. Komanso nanga lako lenileni ndilitiro laba ntsongo. Ine ndi Stephen Gondwe. Koma dzina la Kapadocia ndinalipeza ndikuwerenga Bible. Lili pa 1 Peter 1:1. Limatanthauza chirumba island. Ndi malo amoza amene mtumwi Paulo anakalalikira kuti akusandulika kumene pachana Saul anasandulika kukhala Paulo. Ndi chimatanthauza kuti chifukwa choti chirumba chili pamazi chimakhala pakati pamazi nazungudwa ndi mazi. Ndi inenso nyimbo zimene ndimayimba za moyo pachati mati mazini mu. Ndi kuti iweyo ngati ukumvera sound ya ineyo upeza moyo. Ngati ukumvera nyimbo zanga upeza moyo. Iweso ungakhale pa Kapadocia kufa ndi luzu. Ayi mazi akuzungulira fa bwanji ndi luzu. Ndi zimene ndimatanthauza. Okay. Sure. Ayi lose mungafe ndi luzu ngati muli pa Kapadocia. Trending stars. Ngati Kapadocia, how did you start your musical journey? And why dance? Pama genre zonse dance ifika jani? Okay. Ineyo nafita dance kwambiri chifukwa choti nthawi imeneyo kuna yaka moto achina maluli aja mafunyera RIP mafunyera ndavira kwambiri achina matumbi then magazi onena kuti anandipanga inspire kwambiri and then nangonodana neso ndizimenya dance. Okay. Nde analizo ma musical influences ako ndokuti their base ku Malawi konkuno akunjawa ayosati kweni. Of course sound yakunja so timaifira. Koma nobe ine amene anandipanga inspire kwambiri ndaku Malawi kono. Okay. Sure. All right. Nde mene umayamba kuimba. Yeah. Danso. I know kuti danso anthu nthawi zambiri mayipanga associate ndi zinthu zosokonekera. Yeah. Akwanuka your friends panalibe wina kamene anakuza kuti koma imani kuimba koimbani koma osati dance. Chifukwa I mean anthu ambiri amene maimba dance generally anthu amangona zoti amene ndota masura jamba. Yeah. So of course ineyo ndinasungidwa ndi anti yanga RIP Mrs. Ngoma nomwe 2017. Ndinakhala ndikuabisira kwa 2 years. Zoti ine ndikumayimba nabisira kwa 2 years koma ngero muja kuzozonena kuti kumpanda ukoko kulimwana artist wezwa komene kumabisira nimabisira ifajani nkhani yake imene ukunenayo koma nobe imafika nthawi inake yoti besu ngabise so komaso nimaona ngati kuti zimangotengera kuti iweyo chinthu chija wachilandira bwanji komaso ukuchipanga bwanji wanvesese sure. Okay. Nyimbo zako ukamayimba ngati Kapadocia in as much as ndi dance we know kuti nthawi zambiri nyimbo za dance za sense sikweni pali honorable artist amene maitozo zoti amayimba za inspirational jani koma no iweyo ngati Kapadocia nyimbo zako zokamazimba what message are you trying to send out there? Ine maga kwambiri ndima uona moyo wa munthu mene maga mbali ngati ya positivity kukamujira munthu amafuna chani moyo wake kuti ukhale kuti uli bwino amafuna chani zofunikira za moyo wa munthu maga nasamira kwangati kumene kuti positivity komanso meneno life ya munthu ikuyenera kuti ikhalire kukaja pakana kukada. Message yanga kwambiri ndi ya positivity basi kuti kodi ma livelihoods are today akuyenda bwanji. Okay, all right jabwino. Nde apart from kuti unali ku break imeneyi
break imene yakuphunzitsa zotani ngati artist komanso apapa ndizoti paphulika ma artist ena ena game yawo anayiponyera patali waphunzirako chani ku break yomwe unatenga? Most definitely. Okay, ku break iku ndaphunzirako no kuti no as an artist umayenera kuti no ukhale ndi branding ina yake nyadwa komanso ngini ufunika uzipanga ngini ya standard so far ningafotokoza yoncho kuti mwaphunzira kuti ayi ndithu zinthu munthu ukamazipanga deliver because it's well planned out. Ngini ya nyadwa sure did. Right. Leta tifotokozera za nyimbo yako iyi watirusa cha kumene kuti kodi nyimbo imene ija kwenikweni ikukamba za chani ayi pene imazooneka ngati ya ndale choncho kodi Kapadocia yamba ndale? Nyimbo iyi isitatu libada ni mtendere. Ukaona bata ndi mtendere ndiye kuti no pamene popo pakufunika kuti no cholinga chake tikufuna kuti no nyimbo iyi ibwerese umodzi. Sitikufuna kuti no tigawanikane chifukwa cha zandale. Ine ndimanena kuti no Malawi ni mmodzi. Zipani zili apo koma Malawi ndiye moja ni mmodzi yemoja. Asogoleri amabwera amapita koma Malawi adzakhalabe ndipo amakhalabe Malawiyo. You understand? Ndi nyimboyo yungopempha anthu kuti no pamene tikupita kuzisankho tisatengere kuti uyu poti amakonda chipanichi uyu amakonda chipanichi ndiye no khanga kuti no kukangana kapena kumenyana ayi ndikufuna kuti no azipani khumbo langa ndiloti azipani onse atolerane agonjerane alolerane mwachidule kuti no pakhale bata ni mtendere pachifukwa chonena kuti pakati pathu pali ana pali azimayi amene ali oyembekezera pali achikulire despite kuti pali achinyamata koma achinyamata akenu mungathamangenu munatawa nkhondo iwe chili chose tadumpako mpanda besa pano ndi apo beflocal tadumpako mpanda pefika choti galu atithamangisa waona ngini yake ndi anga imeneyo ndi kwakukulu no ndi ngati nokupempha kuti no pakati pathu pakhale bebata tisamamve nkhani ino kuti galimoto wakuti yaphwanyidwa ena ake aphwanya galimoto yawo ina wake chifukwa cha nkhani za izi zandale. Malawi imadziwika ndi nkhani zonena kuti it's the home heart of Africa. Ndino kamene kajaka ndiko kuti sikafunika kuti kasokonezedwe ndi zimene yukamba nyimboyo. Okay. Sure. Alright, abwino koma kukamba za mavotedzo niyo munalembetsa kapena mwangoimba nyimboyo kuti basi kungoimba. Ineyo ni nzika basi. Akukhala nzika kuli apo utokhala nzika kwa kuti sukavota. Ineyo ni nzika yodalirika moti kanga kalipo ndithu moti munakasunga babwino pande ndikakangono. Kaliso paper last na yake la plastic kuti mwina ukumana ndi mvula kasanyoyi kakhale zoti kali bwino. Okay. Sure. Alright. Nde mtangoduze zokuti chaka chino 2025 wayamba ndi nyimbo imene tibange expect chani kuchoka kwa Kapadocia? 2025 nde kuti no mene tayambira ndi bata ndi mtendere audio ndi video kubwera so ma project ena ake awiri atatu as I said kuti no funika kuti ngini zikamabwera izikauti kubwera popo ili consistent ndiye no ndujambula so EP istyle imene nanenera moja kuti dance kubanja ndiye kubwera Malawi ayembekezerebe ngini ya sharp mutu uzaza ipi imene in details kapena muzafotokozabe kuti ipi imene kuyenda mwakuti nzabweraso koma apapa we are recording about the studio tikupanga ziwiri zitatu sure. Alright. Trending stars. Ndiwe munthu okuti ma collaboration iwa of course amenyako ma collab angapo koma apapa ndizi uyuyu sikuzwa zokuti mu ipi imene mutembekezere ma collaborations awiri atatu kapena ndi solo project basi ma collab alipo tikuweka ma collab like chabo mpano so nali mu studio ndi Aziz komanso kugwera ma collab ena ake awiri atatu anthu ayembekezere ma collab. Okay. Tangotuza zoti iwe kodi ma collab umaona kuti ngati ubwino wake ndi chani? Collaboration jet ikamachitika umaona kuti kodi ikhala ndi impact yotani. Sizongoti tiimbe poti taimba. Hayi, tiyeni ku studio tikaimbe poti taimba. Hayi so. Umaona kuti kodi iwe kupanga contribute chani mu collaboration nja
nangano amene ukuimba naye apanga contribute chani ndiye nombe amenda fotokozera moja koma makula babwera akubwera. yeah. They're seeing the dancehall industry in Malawi. I feel like imakhalika ngati ikupangidwa ke sideline ndibe pang'ono. It doesn't have that much needed fan base, eh? Kuti hey antu dance mele wapangira mwina afrobeat kaya mapiano. What do you think ngati Malawi we can do better kuti genre imene antu so tizipanga embrace ngati mele mapangira embrace ma genres ena? Ene nimaona ngati kuti no Malawi akanango onesa chikondi eti makamaka kwa ma artist dance off waiziwa ndikutanthauza yani ndikutanthauza kuti kwakhakuti kuti function let's say kuti mwina ndi show waiziwa show yakupanga dominate ma artist dance anthu azibwera mwa nyinji ku show kuja nchifake ndi njira imodzi imene ingapangise kuti no ngati ma show a dance akuzaza ndekuti ma artist so life yawo etani isitha in such a way ndekuti songini so isikhauli no ndiyapo akutupanga ngini yapo surely. Okay. Talking of how we've seen iweyo ngati munthu evolving. Dance kena kumutira moga afrobeat menemo. Mukufuna mutitawe ku dance ku kabena you're going with the trends. Ababa siringane ni kuti kutawa koma nobe maziwa munthu bomenda ni nyengo. Ndiye no umayina kuti be uzifuse abe kuti no zimene ukonda anthu usakengati kuti no iweyo ukutsutsana nazo umayina kuti no uziyenda limodzi ndi anthu aja malingana so ndimene nilewe ku trends yeah tikuyenera kuti diffuse basi kuti no anthu azikhala bakusangalala chifake ife ndongosangalasa anthu yeah. Alright, komano don't you think kuti kupanga fuse mutha kupezeka kuti mwaluza track? I don't think so. If kwata onako anthu completely akusintha aya anala afra pita kujeni ku dance basi kujakhazikika basi afra just aisiya kapena vice versa. Mangofunika look sharp basi. Zangofunika look sharp. Ababa. Uziona kuti kodi wewe tizakusendesa bwanji. Wewe ukhale ndi ababa basi. Okay. Zabwino bwe. Trending stars. Many kuendera music industry ku Malawi kuno. Ukuiona bwanji. Are we making progress? Tisinthe bat, tikonze bat. Fusula nyadwa. Ineyo panopa ndikuona kuti no so far so good. Tumeona ma artist maziwa kumapita kunja kuja kapanga perform. Kumaso tumeona ma concert akulu Malawi kunoku. Kumaso tukuona kuti no life ya ma artist be zikusiyana bindika lelija unena chilungamo umamba zoti artist wamanga nyumba through music artist wagula galimoto through music ndebe sitinganene kuti komaso ma numbers umaona kuti ma streams aja akumakhala kuti ma viewers akumakhala kuti no ndi zikumakhala kuti ndizikuzikulu ndesitinganene kuti zilipo Okay. Tukupita light direction. Yeah. Okay. Sure. All right. Netangoduza zokuti as my artist. The other time I was talking to an artist and zokuti we need to treat music as a business. Yeah. In as much as kuti ineyo kandi makonda kuimba, ineyo za nyimbo zonza magazi chani, we need to treat it as a business. Iweyo ngaroimba, how do you look at music as a business? Okay. Ineyo ngaroimba ndimaona music at business in such a way kuti ineyo ndi branded ndi umatha kukhala ndi ngini nake kuti utoma kumagulisa let's say kuti no matisheti waiziwa zipewa komanso chifukwa chonena kuti no iwe ndi artist umatha kukhala ndi like advantage yokuti ungatolana so ma business ena chifukwa choti iwe ndi artist ndizo zimakhala zikuchitika surely. Alright. Ndera ngoruza kuti kodi kwa munthu amene akufuna ayambe kuimba dance specifically ku Malawi ungamuze kuti chani? Okay. Kwa munthu amene akufuna kuyamba kuimba dance ku Malawi ndikhoza kumuza kuti choyambirira
asadikire kaye munthu kuti ampangire zinthu edi ayambe kaye yekha komanso ndingathe kumuwuza kuti aonesese kuti ngati ndi studio ayesese kufufuza production yabwino ngati ndi video aonesese so kuti afufuze production yabwino ndikutanthauza chani ungatokana nyimbo 5 right zimene woimba pachaka nyimbo 5 koma zoti sizikumveka bwinobwino nde kuli bwinono usonkhe drama ya nyimbo 5 izo ukaimbe nyimbo imodzi pachaka koma yokuti nyimboyo ikumveka bwino zimene 400,000 sure okay nde wakamba zokuti azipanga raise ndalama kuti akapange nyimbo imodzi kuti ikhale yomveka bwinobwino kusiyana ndikuti aimbe nyimbo 5 zokuti zonsezo sizikuveka bwino iweyo chifukwa cha production iweyo as an artist ukamapanga produce nyimbo ndi zinthu zidizo zomwe umakhala zokuti ukuonamo kuti ineyo nyimbo yangayi ndifuna zoti final product ikamatuluka ioneke chonchi komanso nyimbo zako ndi anthu amene umamvetseretsa usanatulutse kapena umangoti as long as it's good to my ears it's good to go okay fusola bo ineyo yoyambirira ndimapanga nyimbo ndimaonesesa kuti lyric yanga ili bwinobwino unomvesesa ndikaona kuti lyric yanga ili bwinobwino ndimasatira nonso pano production yokuti so ndaiona kuti ili bwinobwino unomvesesa ndikapita ku production yoti ili bwinobwino yabwino nyimbo ija akandipasa ndimamveresa kaye anthu pale anthu amene ndimamveresa ena ni maartist anzanga kwamveresa kuti man tavira ni nyimbo iyi ikumveka bwanji ngatiso akuzo ngatiso anthu aja andiuza kuti amani pakuti bwanji mutakapanga chonchi mokhala kuti chinthu chabi chinakali kumphika umathobwerera kwatani kukakonza pamene afuna kuti ukonze pacha mawu ako kwa Malawi ndotani amene amapanga follow Kapadocia anasowa apa wabwera okay ineyo mawu anga kwa Malawi ndonena kuti no ndimangothokoza chifukwa chonena kuti no amakhala pobe amakhala pobe ena umazowa amatipeza inbox ija man kodi zikhala bwanji kutanthauza kuti no chidwi cha Malawi pa ineyo ngati artist chilipo komanso ndichikonde ndingothokoza komanso 2025 ndatulusa nyimbo bada nintende naitusa pa 30 January kuti no mazuwa paka nthawi yakaka ndikamafika ukoko anthu akhalebe kuti uthenga watani wafikira ndithangwamema kuti no apite ku YouTube channel kwanga akapange subscribe komanso akapange share komanso akapange like kuzera mu zimene zozo nde kuti ife makhala kuti no timakhala so sure kuti uthenga ndi kuti kutani tikufalisa komano ma project ndakubwera Malawi ma project akubwera apatu kuchambula danso kubanja EP naso music videos itabelaso bahano za kusilani katundu sure okay. Kapadocia ameneyo akunena kuti iyeyo he's back and he's here to stay akutulusa EP pompano be on the lookout bada ndintendere atuluka make sure you go check it out ku YouTube page kwake kumene I'm pretty sure YouTube page also dzina yake ndi Kapadocia it's original Kapadocia makapezeka kuti kuli Kapadocia reni this one is original Kapadocia you guys and this has been Trending Star and I have been your host Alina Fechunga. Let us meet again in the next episode of Trending Star. Trending Stars.